Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Teẓram, aql-aɣ di ccetwa. Asemmiḍ, lehwa, ageffur, adfel, tiswiɛin, agris, nnda, brouillard, wala ma ẓriɣ amek i s-neqqar s teqbaylit. Donc, mačči ɣef annect-a i d-nxeddem les lives, lameɛna akka nɛeggu ciṭuḥ tineggura-agi. Uḍan ɣezzifit, ussan wezzilit. Cbeɛ Rebbi, makken ara wezzilit wussan, tafat, ula d leɛqel-nneɣ yettuɣal yettdiminwi ciṭuḥ, wezzil. Xaṭer ṭṭlam-agi, cukkteɣ ulac acu d-yettawi. Yuɛer ṭṭlam, ẓer. Yuɛer mliḥ. Ma ad d-yeɣli yiḍ, ma ad d-yeɣli ṭṭlam. Wigi akk, cbeɛ Rebbi, ttemcabin aṭas n leḥwayeǧ. Leḥzen, lmut, tasga, wigi weɛrit ciṭuḥ. Surtout ma tkecmeḍ akken ar daxel asemmiḍ, ad tergigiḍ, ad thelkeḍ, tawla, ssiɛqa, anzaren-ik ad ttazzalen, ɛanč, axellul, aldayen, ssiɛqa. D ayen ur tettamneḍ ara. Aṭas ahat deg-wen i d-ikkren kan di lweqt-a par rapport ar nekni. Nekni neɛya di ccetwa, par exemple, di lakul akken nettergigi. Kunwi tura icufajen, déjà s uportable ad tceɛleḍ acufaj ad teḥmuḍ. Aportable ad tceɛleḍ aportable, ad tceɛleḍ acufaj daxel uportable ad teḥmuḍ. Nekni d lerwat, nekker-d yiwen lḥif d ayen ur tettamneḍ ara. Bon, mačči d annect-agi i yi-iceqqan. Uqbel ad nɛeddi ccɣel-agi, bɣiɣ ad s-d-iniɣ kan i ddula n Lezzayer-agi, yiwwas kan ad d-yas wass-ik, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Uḍneɣ ddnub n yiri-k, fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-ik, ass-nni mi ara d-tfaqeḍ. Ad tettnadiḍ tafat-ik, kečč d Leqbayel. Ẓer d acu ara yeḍrun. Ad terwi fell-ak. Bon. Ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect uqbel ad ɛeddiɣ ɣer yiwen usiji i ken-yeɛnan, i ɣ-yeɛnan akk. Yernu wellah ma ẓriɣ ma ɣennaɣ-awen-tt-id, mais quand même ad wen-tt-id-ɛawdeɣ, parce que aṭas i d-iqqaren telha, telha, telha. U yerna nekk mačči d acunṭi. Voilà, ma ula d agiṭar, jamais irrigli. Uqbel ad d-yers uḍar-ik, yextir abrid-ik. Tweɛren d ama n wurfan. Uqbel ad d-yers uḍar-ik, yextir abrid-ik. Tweɛren d ama n wurfan. Ay ad tettlummuḍ deg iman-ik, ay ad tettlummuḍ deg iman-ik, yugar d arfiq-ik, fell-ak ur yettbeddil zzman. Acu d-ḥefḍeɣ nekkini, ha? Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, yeḥlil win ur d as-nessin. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, yeḥlil win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, tḥeqreḍ temẓi-k, mačči d Ṛebbi ay d aɛdaw-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik, mačči d Ṛebbi ay d aɛdaw-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. Usiɣ-am d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ. Cfiɣ i wayen iɛeddan. Usiɣ-am d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ. Cfiɣ i wayen iɛeddan. I bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay selɣeɣ. Iɛerqen-iyi merra iberdan. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay selɣeɣ. Iɛerqen-iyi merra iberdan. Tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ifat akk wayen iɛeddan, ifat akk wayen iɛeddan. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, di targit ɣerqeɣ. A fell-i ur ibeddel zzman, fell-i ur ibeddel zzman. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ amek ara qebleɣ, am win yetteǧwen qeḍran, am aɛrab yetteǧwen qeḍran. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ amek ara qebleɣ, am win yetteǧwen qeḍran. Ɣreɣ-as di zzheṛ i nxeṣṣer, wissen ahat tsebbel. Ɣreɣ-as di zzheṛ i t-tuɣeɣ, wissen ahat selbeɣ. Senndeɣ ɣef yiri n lemḥan, senndeɣ ɣef yiri n lemḥan. Axxam iqewqawen, yelha ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Eh oui. Akka i d-nnan, akka ara nini. Akka i d-nufa. Ayen nessen arkelli. Uqbel ad tawḍem kunwi, ilaq qqaren-ak s teqbaylit, neɣ qqaren-am, axaṭer ẓriɣ llant tlawin i ɣ-d-ismeḥsisen, qqaren-am, neɣ qqaren-ak s teqbaylit, une personne avertie en vaut deux. D ṣṣeḥ. Xaṭer, mi ara yi-d-temmagreḍ nekkini, Dadda-k Ḥmed, ad k-id-waliɣ tewwiḍ trasiḍ abrid ar yeɣẓer, ad k-iniɣ arǧu, ɛeddaɣ déjà syenna. Une personne avertie en vaut deux. Keččini ad yi-d-tiniḍ nekk i d-uqeɛ lmeɛna tɛeddaḍ neɣ ur d-tɛeddaḍ ara, je m'en fiche. Ula d nekk ad ruḥ ad d-ɛeddiɣ. Ruḥ ad d-ɛeddiɣ. Ad tḍeyyɛeḍ lweqt-ik, xlaṣ. Donc, tewṣaya-agi diɣen taki telha. Kunwi akk s yimɣaren-agi, ad tweṣṣim, ad thedrem i warraw-nwen. Ha? Ad sen-temlem akken i d-tɛeddam, ulac anda ken-issufeɣ, ad d-takim, ad tɛeggḍem, ama d yelli-k, ama d mmi-k, ad s-tiniḍ, ḥbes, dayen, stop! Umbeɛd, ma yella ur k-d-ismeḥs ara, tixer ad igi Rebbi, ḥader anda tettruḥuḍ, ma d-isiwel s tilifu, a papa, a jeddi, aql-i ḥeṣleɣ, aql-i yečča-yi, amek i s-qqaren akkenni, wellah ar ttuɣ isem-is akkenni, twalam deg wasif déjà yettili, neɣ i lexla yettili, d akal ad tɣerqeḍ. Ad tɣerqeḍ, ruḥ tura kečč kkes-d iman-ik. Ad txedmeḍ akka, kečč d akcam ara tkeččmeḍ, ad teqqimeḍ, ad tṣubbeḍ. La, ttuɣ amek i s-qqaren akken tura. Maɛlic, ruḥ. Umbeɛd, ack jeddi-k-nni neɣ baba-k-nni neɣ ameddakel-nni-inek neɣ win akken meqqren yettweṣṣi-k, ad iruḥ ad k-id-isellek. Ani iruḥ meskin, ih, xaṭer d tarwiḥt-is, d mmi-s. Ɣas d lǧar-ik meqqer, meqqer, lɛebd meqqren, ad k-d-isel tettɛeggiḍ, ani yazzel, ad k-id-isellek. Ɣas ur tesmeḥseḍ ara, axaṭer d idammen-is. Axaṭer aṭas n yergazen i yellan, qqaren-d ayen yelhan, ayen yellan, meɛna kunwi ur sen-tesmeḥsisem ara. Parmi eux, dadda-twen Ferḥat, dadda-twen Lwennas Meɛtub, dadda-twen, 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 flan, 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 tugim ad tesmeḥsem. Wigi d wid ijerrben, d wid iwalan anda tetteddu teswiɛt, c'est des visionnaires. Ssnen, ẓran, jerrben. Mi kunwi ur tesmeḥsisem ara. Maɛlic. Ahan ass-agi tewweḍ-d teswiɛt anda ayen akk i wen-d-qqaren ugad-agi, imusnawen-agi yessnen, ijerrben, kunwi tettirim fell-asen bac ad ten-tesseɣlim, bac ad ten-tenɣem, bac ad sen-tessimsem, bac ad ten-tmeḍlem. Ahan ass-agi yewweḍ-d. Amek ara txedmem? Ha-t-an ad wen-d-fkeɣ kan une petite preuve. D tamecṭuḥt. D tamecṭuḥt. Wi ken-ilan kunwi a Leqbayel? Je parle au Kabyle. Hedṛeɣ nekkini Uzzayri neɣ Kabyle algérien neɣ musulman neɣ ddin n Ṛebbi deg yemma-twen akk, ffɣet akk syagi. J'ai pas besoin de vous. Ur ḥwaǧeɣ ara akk ddin n Ṛebbi deg yemma-twen di live-inu, a les musulmans algériens neɣ a les musulmans kabyles neɣ ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Je parle au Kabyle. Les Kabyles, libres, indépendants, ur yesɛi la la religion, la ddin n Ṛebbi. D aqbayli, et c'est tout. Point barre. D aqbayli. C'est un Africain. La religion-ines africaine. La religion-ines d amaziɣ. L'identité-ines d aqbayli, neɣ d acawi, neɣ uẓar. L'essentiel, ur yemmal ara akk ayen i d-wwin Iɛerbuben. Ha-t-an, ha-t-an anda ɣ-ssawḍen. Ad wen-d-mleɣ anda ɣ-ssawḍen. Ken-ixdeɛ Ṛebbi. Ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. Dayen, ur iqebbel leɛqel s wayen akka i d-iḍerrun deg wakal n Tmazɣa, tamurt Imaziɣen, Icawiyen, Iḥruren, sbedden-as la stèle. Ha-tt-an, wi t-ilan, n Aksil, neɣ n Kusayla. Yumbeɛd, ha sidi, sbedden-tt. Muqel ad teẓrem ṭḥaḥna anda d-neggra. Lukan i Tizi Wezzu tt-xedmen, c'est la même chose, hein. Akka ara teḍru. Lukan di Bgayet kif kif, akka ara teḍru. Ad d-ruḥen ad tt-hudden. D acu s-xedmen? Ha-tt-an ay atmaten. Acu yeḍran? Uqbel déjà ad xedmen ccɣel-agi, yella yiwen lemtel akken iqqar-ak: un étranger a visité la ville algérienne de Biskra, a vu la statue de Uqba ben Nafa, Gwinat Tahuda. Il a demandé qu'est-ce que, neɣ qu'est-ce, d acu-t wagi? Ils lui ont dit: c'est la position de notre maître, un obstacle. Il a demandé qui est l'obstacle. Ils ont dit: c'est l'un des conquérants. Il a mené une armée à péninsule arabique et est venu ouvrir l'Afrique du Nord. Oh. Il a dit: pourquoi et pourquoi l'Afrique du Nord est-elle un confinement? Ils ont dit: non, l'islam est venu, la religion miséricorde, paix à son âme. Il a dit: la religion de miséricorde et de paix a-t-elle besoin d'une armée armée? Ils ont dit: il est venu dans l'armée pour affronter l'armée Axel. Il a dit: et qui est Axel? Ils ont dit: il est l'un des rois de l'Afrique du Nord. Il a dit: ça veut dire que Axel défendit sa terre et offrit, et où est la statue d'Axel? Eh ben, ulac-itt. Pourtant, nutni i d-iruḥen bac akken ad d-awin iẓẓan-nsen, aberriḍ-nsen, abaxix-nsen. Axel yekkes-as aqerru. Ayɣer i s-yekkes aqerru? Parce que lukan yeqqim tranquille, ahat ur ttili ara. Izenz tilawin-nneɣ, izenz igerdan, yufa-d akk tisebbiwin, ittawi tiḥdayin imelḥen ar la Syrie, ar winat, ulac acu ixdim ara deg-neɣ. Iwwi ṣurdin, iwwi arrac, iwwi igerdan, ulac anda, ar Palestine, ar winat, ulac anda ur ixdim ara. À la fin, netta yesɛa la statue, Axel-nni t-yekksen, parce que yexdem ravage deg-neɣ, il n'a pas le droit à la statue. Eba ass-agi ay atmaten, iwweḍ-d wass anda la statue-nni xedmen-tt iḍelli, ass-agi sseɣlin-tt-id. Hudden-tt, hudden-tt, d ayen ur tettamneḍ ara, d ayen, yeɛni, ur ẓriɣ ara kunwi a Leqbayel ma yettawi-ken nnif neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara kunwi a Leqbayel ma yella vraiment tesɛam ciṭiṭuḥ akka n wudem idammen, belli aɛerbub, aṭeḥḥan, afuḥan, s tneslemt, s tneslemt ad tebruḍ i yemma-k, s tneslemt ad tebruḍ tameṭṭut-ik, s tneslemt ad tsemḥeḍ akk deg wakal-ik, s tneslemt, l'essentiel ad yečč ad ihember, alamma teqqareḍ-as kečč i weɣyul, s ad d-tegriḍ, ad d-tegriḍ d abuɛeryan. Ur tesɛiḍ akal, ur tesɛiḍ llebsa, ur tesɛiḍ laṣel, ur tesɛiḍ ačamar, ur tesɛiḍ taqendurt, ulac d acu k-d-yeggran. Rien du tout. S wacu? S tɛerbubt taṭeḥḥant, s tneslemt ifuḥanen, s yinselmen-agi iqbayliyen i ten-yettabaɛen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen d A Z, akken tellam. Akken tellam akk iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ad twalim lbaṭel am wagi, ur tezmirem ad d-tekkrem. Ad d-tinim a sidi, oui, tineslemt aql-aɣ da, lameɛna taqbaylit ur tettruḥ ara. Lameɛna tamaziɣt, nekkni d Imaziɣen, a nekkni d Ifriqiyen, a nekkni tamurt tafriqit-nneɣ, a nekkni ay Iɛerbuben, a ddin n Ṛebbi-nwen, mačči s tneslemt ad tekksem taynat. Ruḥ tbeɛ la religion i k-iɛeǧben, je m'en fiche, mais ulac la religion i k-yettnadin ad k-tesseɣli, ad k-tekkes laṣel-ik am tneslemt. Ruḥ anda k-yeɛǧeb, surtout, surtout tameslayt ara kkaten amek ara k-rren d aɛerbub aṭeḥḥan afuḥan. Incallah, lḥemdullah, ruḥ iḥareq ddin n Ṛebbi, ncallah, inɛel ddin n Ṛebbi, lḥemdullah-inek. D aya ara k-d-iniɣ nekkini, ruḥ da tqewwdem akkin, inɛel ddin n Ṛebbi, taqbaylit-nwen iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen akk. Dayen, j'en ai marre. Ah, ruḥ. N'a pas le droit d'avoir une statue n Baba Ksin, i nɣan Ɛuqba, ad tt-semmin, ad tt-semmin iṭeḥḥanen-nsen, ibaṭaren-nsen, i ɣ-ixedmen afernas, i ɣ-yerran d lburdel, kunwi ad sen-tesqizzibem. Acu mazal tura? D acu, d anda d-teggram tura? Anda d-teggram? Arraw-nwen di lḥebs, ddin n Ṛebbi-nwen. Tqewwdem akkin, iḥareq ddin n Ṛebbi imawlan-nwen akk, ma kunwi.